mina olen Mark-Andres Lepik, FC Flora ründaja. Ma olen 20-aastane ning nüüd mängin Floras juba 4. aastat. Jalgpalli hakkasin ma mängima siis kuskil 4-5 aastaselt, et alustasin Saku Sportingust. Sealt liikusin edasi siis Nõmme Unitedisse ning vahepeal mängisin ka Martin Reimi jalgpallikoolis. Eks meeskonda tulek oli selline alguses päris hirmutav. Ma olin 16-aastane ning kõik olid ikkagi sellised oma ala tipptegijad ja see oli siuke tekitas hirmu. Aga ma arvan, et ma sain ikkagi üsna nagu sujuvalt sisse elatud. Et ma teadsin nii mõndagi mängijat sealt, et samal ajal osad poisid olid ka tuublistunud koos minuga. Et see oli tegelikult oli üsna nagu lihtne protsess. Kõige meeldevam hetk minu jaoks FC Floras on ilmselt eelmise aasta eurohooaeg. Et suutsin seal ka ise nii-öelda kaks väravat ära lüüa ja tiimi edasi aidata ja eks need mängud Frankfurdi vastu olid ka väga-väga erilised ikkagi. Ma usun, et minu tugevamaks küljeks on siis kõik, mis on seotud jõulisusega. Et see jõuline mäng on nii-öelda minu pärusmaa. Nõrgemaks küljeks ma arvan, et on parem jalg ja võib-olla mingites olukordades tehnilised elementid. Tiimiga väljaspool väljakult me oleme ikkagi päris lähedased. Riietusruumis ikkagi sellised grupid tekivad ja mingid naljad toimuvad, nii et oleme ikkagi lähedased. Et seal võib-olla nii-öelda peale trenni hiljem, siis see on see aeg, kus sa saad tegelikult nagu rohkem ise endaga olla ja oma nii-öelda eluga tegeleda. Aga trennis ja riietusruumis ikkagi on selline mõnus õhkond ja kõik on väga mõnus. Ja kindlasti, kes tiimis seda meeleolu üleval hoiab, on Ken Kallaste. Et see on tõesti väga humoorikas, mis tema korraldab. Ja see samuti hoiab ka siis seda nii-öelda meeskonna vaimu kõikegi üleval, et see ühendab meid ja see on ikkagi väga tore ja mõnus. Selle hooajaga siis selles suhtes võib ikkagi tiimi suhtes võib rahul jääda. Me oleme kohe kindlasti seda Premium liigat domineerinud ja väga raske on olnud meile vastast leida. Et oleme näidanud oma kvaliteeti väga selgelt ja võtnud selle, mis on meie. Isiklikus plaanis ma usun, et saaks kindlasti paremini, et olen jäänud natuke jänni mingite vigastuste asjadega ja soovin, et tegelikult oleks asi paremini läinud minu jaoks. Tänasele mängule lähen vastu positiivse emotsiooniga, et tuleb väga huvitav mäng ja see raute derbi, nagu seda nimetatakse, on alati huvitav ja võitlus mäng, et lähme oma mõtlema.